Iya ya. Aduh. Mama, ada apa sih? Ngagetin orang aja. Maaf, Klis, gue mau nanya. Lu tahu nggak di mana ada dokter mata yang bagus? Emangnya siapa sih yang sakit mata, Mak? Si Udin. Gue nggak tahu dia tuh matanya katarak apa infeksi. Gue nggak ngerti dia tuh. Itu, Mak. Ada. Mak mau ngelamar Fitri, bakal jadi istrinya Udin. Nggak salah denger, Mak. Enggak, Fit. Kuping lu masih normal. Loh, kok pada ngumpul di sini? Lu sendiri ngapain datang ke sini? Duduk, Tante. Oh iya, makasih. Jadi, Neng Fitri, Emak berharap Neng Fitri mau nerima lamarannya Udin. Nggak bisa dong, Pok. Abdel juga berhak menjadi suaminya Fitri. Tapi kan gue yang datang duluan. Emangnya pergi Mak. Tempel juga. Udah makan nih. Ayo. Kabar kabur, kabar kabur lu. Ya ampun, itu air, Din. Mata lu kabur beneran ya? Iya, Ben, sumpah nih. Nih. Beneran. Din, gue mau nanya, Din. Ini uang berapa, Din? 10.000. Kalau yang ini, Din? 50.000. Atau duitan lu ya? Kalau yang ini angka berapa, Din? 12 apa ya? Kayaknya baru lukisan baru nih. Iya. Gua baru beli lukisan, Din. Baru nih. Nih, gambar kucing. Gambar kucing, kucing. Singa, Din, singa. Oh, mirip. Kan ada taringnya juga. Tuh, gambar monyet. Hah? Panda, panda. Alah, monyet sama panda sama aja, sama-sama ada bulu. Wah. Ih, yang baru lagi nih. Wah, buset, ada gambar gorila. Hah? Gorila? Iya, Din. Mata lu nggak rabun tuh. Buktinya normal-normal aja, Din ya. Iya ya. Aduh. Mama, ada apa sih? Ngagetin orang aja. Maaf, Klis, gue mau nanya. Lu tahu nggak di mana ada dokter mata yang bagus? Emangnya siapa sih yang sakit mata, Mak? Si Udin. Gue nggak tahu dia tuh matanya katarak apa infeksi. Gue nggak ngerti dia tuh. Itu, Mak. Ada dokter mata yang bagus di sebelah terminal, Mak. Yakin lo? Yakin. Kemarin aja Pak RW habis meriksain matanya ke sana, Mak. Oh, gitu ya? Ngomong-ngomong, mana Udinnya, Mak? Di rumah. Dia takut disuntik. Tahu nggak? Yang duluan kan dia bisul tuh di bokongnya. Ah, bokongnya disuntik. Nah, sekarang matanya yang sakit. Dia takut matanya disuntik juga. Gitu, Klis. Oh, gitu ya. Heeh, jadi deket terminal ya? Iya. Udah, Mak pergi dulu ya. Iya, Mak. Jangan kena matahari sama debu dulu dong. Makanya habis dikasih salep tuh mesti diplester. Lu makanya jangan suka ngintipin orang. Kena deh mata lu kan. Hah? Emang lu suka ngintip orang, Din? Kagak. Lagian ngapain ngintipin Beno? Udah, Din mau ke kamar mandi dulu. Oh, Udin udah 30 tahun, Mak, di sini. Jelas apal dong. Aduh. Lah. Kok dia ke kamar Bude? Dia mau pipis di kamar lu. Pipis di mana lu? Kamar mandi. Ya ini kamar gue. Kamar mandi sebelah sono. No, ayo sini. Ada. Kelamaan di rumah, bosen juga gue. Tapi lama-lama kangen juga sama Mbak Fitri. Stop. Mbak Fitri ya? Bukan, Santi. Oh, jangan bohong. Dari baunya aja udah ketahuan tuh. Bukan, Siapa tadi namanya? Santi. Kalau gitu, minta nomor handphonenya dong. Kalau diminta cuma satu nomor teleponnya, ntar habis lagi. Ya udah, minta handphonenya deh. Gila dasar. Nomor nggak boleh, handphone nggak boleh. Mbak Fitri ya? Iya, aku tahu. Wah, walaupun jaraknya 10 gunung, hati dan perasaan Udin tetap deket sama Mbak Fitri. Raka di mana? Raka. Raka siapa? Loh, Raka anaknya Mbak Fitri sama calon anakku. Maaf, Mas, salah sambung. Salah sambung. Emang handphone salah sambung? Teh. Mbak Fitri kan? Kok tahu sih, Mas Udin? Feeling. Mas Udin kan termasuk pengagum Mbak Fitri. Jadi mana yang Mbak Fitri dan mana yang bukan Mbak Fitri, Mas Udin tahu. Oh ya. Ya, mau kemana sih? Saya mau kemana? Oh, Saya saudara jauhnya. gue Udin, anaknya mana? Oh, Udin. Oh. Din, Din, Mana sih? Saya. Mak Ana sering cerita tentang kamu. Gimana ceritanya? Ya, katanya begini, waktu kamu masih kecil, kamu nyusahin. Karena sakit-sakitan. Waktu kamu sekolah juga nyusahin. Karena kamu sering tidak naik kelas. Apalagi kamu sudah gede. Sering nyusahin. Karena tidak mau kerja. Ayo udah. Sekarang gue antar ke rumah Mak Ana. Yuk. Iya. Mana nih? Nah, ini rumah gue. Ini rumah kamu, Din? Iya. Wah. Rumah kamu gede banget ya, Din. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ngapain sih lo, Din? Bang Muklis. Mau ngecengin mak gue ya? Mentang-mentang mak gue ganda. Enak aja. Kagak. Ya udah, panggilin mak gue di dalam dong. Di dalam. Ini bukan rumah lo, Din. Ini tuh pangkalan gua. Oh, gitu ya? Lagian, mata lo aja nggak bener. Gandeng orang buta lagi. Sama-sama nggak bener lo. Yaudah, gua anterin ke rumah lo. Ayo. Kok dilepas sih? Bagian tongkat dipegang. Tangan dong. Udah nih pegang. Balik nih. Balik. Kok bisa tahu? Feeling. Yaudah, cepet. Ya, Kenapa lagi sih, Din? Kantong rezekiku kepencet. Kereta api. Beduk. Akhirnya buka puasa juga udah ya. Iya, Mas. Din, Din. Ah, ini Din. Ah. Iya. Emak lupa nih. Emak ada masak sayur asem. Ambil dulu ya. Ya. Nih Bude, mantep Bude. Din, gua ambilin ya Din. Ah, nggak usah. Gue juga bisa. Gimana caranya Din? Nih, lihat nih. Opor ayam. Ya kan? Lu pinter Din. Sambal goreng kentang. Pinter deh dia. Iya.